Dhâddhi, è dhâlem syariat nèka mon bâdâ nè'mat, papaddhâng. Mon bâdâ musibâ, jhâ' asa'-kasa'. Alhamdulillah, è tang bâtang nèka tabhâlik. Mon andi' pèssè adâ' rèng tao, mon otangnga bânnya', tokang kabbhi. Èngghi napa èngghi? Manossa kan sanèka, mon bhunga adâ' rèng tao, ta' èngghi, Ka'? Kèng mon sossa, pa' kecamatan ngèdhing berta. Mon bâdâ rèng ajhuwâlân, bâh, rogi, bâh, ètanya'aghi, "Dâremma kè' sè ajhuwâlân?" "Billahi rogi, yâ." Aleddhu billahi mon rogi. Coba sè ajhuwâlân, bâh, bâdâ 50 juta, ètanya'aghi, "Ko' dhing-ngèdhing mangkè koca' hasèl?" "Yâ, ollè saroko'an." 50 juta saroko'an. Mon pas 50 juta èkaroko' sakalèyan, sapora, nèkè bibir dhâddhi bâjâ nèkè. Sampèyan mon lèbât è sèttong tempat, pas sampèyan tako', pas sampèyan jâgâ buluna kolè' macem bâdâ sètan, sampèyan dhuli maca ayat kursi, "Wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim," bâli'i pèttong kalè. Maka sètanna nèka bhâkal buru. Sampèyan lèbât è kobhurân, pas jâgâ buluna kolè' nga' sèng bâdâ sètan, ambu ghâllu sampèyan maca ayat kursi, bâcaan, "Wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim," baca pèttong kalè, maka sètan nèka buru. Mon sampèyan la marè maca ayat kursi, sampèyan pagghun tako', sampèyan buru. Ajiyâ mon èbâlâi, wah, ghellâ' sampèyan. Ongghuwân, rèka. Mon sètan makhluk kasar nèka ta' padâ carana. Mon sètan makhluk halus, maca'aghi ayat kursi, buru. Mon makhluk kasar nèka, Ka', ta' endâ' ka ayat kursi, maka ayatta sabâ' kursina pentongaghi ka cèthagghâ jâ. Nah, buru kèya. Dhâddhi, Abu Nawas ka'dinto, sampè' Harun Ar-Rasyid, raja di masanya, ka'dinto ta' mampu menandingi kecerdasannya Abu Nawas. Abu Nawas nèka sèttong bâkto toman èokom. Permasalahannya tidak jelas. Abu Nawas tempona bâdâ è tegghâl, tempona alandhu'â. Akhèrra Abu Nawas èghibâ ka okoman. Jhâ' rèngan orèng alandhu'â èghibâ ka okoman, iyâ ta' dhâddhi sè alandhu'â. Akhèrra dhâri okoman Abu Nawas wah aghâbây sorat ka sè binè', "Lè', ta' langkong, Lè', iyâ sarèyaghi sabâ è tang sabâ, jâ. Engko' nyèmpen emmas. Emmas jâ bi' kakè kala' pa aman tako' ètemmo orèng." Èpakalowar soratta èbâghi ka penjaga, ta' langkong bâghiyâghi ka binè ghulâ. Dâpa' kalowar jhâ' rèng dhi' okomanna soratan ka bengkona, èparèksa bi' polisi jhâ' sakènga mangkèn, ètegghu pas bâcaan, "Sabâ jhâ' li-ghuli, jâgâ'âghi polana è lem sabâ jâ bâdâ emmas." Akhèrra Harun Ar-Rasyid pas nyoro parajurit, ma'lè sabâna Abu Nawas èsoro landhu' sarè emmassa. Alhamdulillah, emmassa ta' ètemmo, sabâna marè sè èlandhu'. Bisa ajâwâb kakè kèng pènter ongghu. "Ponapa, Rajâ?" "Engko' jâ terro taowa bârâmpa bitongnga bintang è langngè'. Jâ mon kakè bisa mètong bân tao bârâmpa jumlana bintang è langngè', kakè jâ berarti cerdas, engko' kala." "Boh, jâ' karo bitongnga bintang ta' onèng. Tokang kakè." "Onèng, Abu Nawas." "Bisa ongghu?" "Bisa mètong." "Bârâmpa?" Abu Nawas pas ngala' kocèng. "Persis bitongnga bintang padâ bân buluna kocèng nèko." "Bârâmpa jâ?" "Èngghi la bitong mon terro taowa." Mangkana Abu Nawas ka'dinto ketika sèdhâ, hadirin. Sabellun matè Abu Nawas nèka toman messen, "Sènga' engko' mon matè jhâ' labunè potè. Labunè labun celleng otabâ coklat." Matè Abu Nawas, bâdâ sèttong ulama amèmpè. È lem mèmpèna tapangghi bân Abu Nawas. Pas ètanya'aghi, "He, Abu Nawas, kakè lambâ' orèng èkal-akal kabbhi, sampè' rajâ ta' toman mennang ka kakè, jâ." Nah, terros, dâ' remma mon ka malaèkat Mungkar Nakir? Wah, nyambit. "Iyâ, apa jhâ' makè Mungkar Nakir èkal-akalè bi' engko'?" "Ma' bisa? Engko' kan sè matè kan messen lambâ' èro jhâ' labunè potè." Nah, terros, "Lha ko' matè pas Mungkar Nakir pas ro-marontar, 'Ya fulan, man rabbuka?' Sapa Pangèranna kakè?" Nang-tennang ko' sè ajâwâb, "Malaèkat, mon entara ka mayyit, ghu-tegghu ghâllu jhâ' kor mangkat." Arapa? Tegghu arapa mon labuna coklat rè mayyit laju? Rèya potè kabbhi teng eddhi' rè. Iyâ laènna potè kabbhi. Jhâ' rè. Mangkana sampèyan ghu-lagghu, Ka', mon terro salametta sampèyan coba buntu' bân labun celleng, Ka'. Insyaallah langsung èobbhâr. Ngèrèng asokkor dâ' Allah, kaulâ bân ajunan sampè' samangkèn sareng Allah èparèngè iman Islam, èparèngè nè'mat sehat, bân èparèngè kasempatan untuk alako to'at. Bânnya' orèng èparèngè iman Islam, tapè ta' èparèngè nè'mat sehat bhâdhân. Bâdâ orèng èparèngè nè'mat iman Islam, èparèngè nè'mat sehat, tapè ta' èparèngè nè'mat to'at. Alhamdulillah, ajunan samangkèn hadir è ka'dinto, salala iman Islam èpacekka' è atèna ajunan, èparèngè nè'mat sehat bhâdhân, sala saka'dinto èparèngè kasempatan untuk alako to'at hadir ka majelis maulid. Samoghâ'â lèngghina ajunan molaè ghellâ' sampè' mangkèn, sampè' dhâggi' lastarè, ètolèsa amal kabhâghusân sè dhâddhi lan-jhâlânna ajunan maso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè ampon abhâkta kaulâ ajunan dhâri pettengnga budhu èghibâ ka terrangnga èlmo. Kalabân èlmo ka'dinto kaulâ bân ajunan bisa abhidhâ'aghi antara halal kalabân haram, sehingga kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng salamet. Bân è akhèrat Ghustè Kanjeng Nabi sè bhâkal abhâkta kaulâ ajunan dâ' ka sowarghâ kalabân syafa'ah. Samoghâ'â sadhâjâ sè hadir tamaso' dhâri orèng sè èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi dâ' sowarghâna Allah. Amin, Allahumma amin. Hadirin, acara samangkèn ka'dinto bâdâ duwâ' acara. Sè partama èngghi ka'dinto acara maulid. Sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto acara haul. Maulid ka'dinto artèna nga'-ngènga'è tentang kalahiran. Sementara haul ka'dinto nga'-ngènga'è mas'ala kasèdhâ'ân. Mè' ta' padâ, ta' padâ polana orèngnga laèn. Sè ènga'-kènga'è lahèrra nèka Ghustè Kanjeng Nabi, sè ènga'-kènga'è sèdhâna ka'dinto salaènna Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi Kanjeng Nabi ka'dinto tadâ' haulla, sè bâdâ coma maulidda. Kanjeng Nabi nèka tadâ' peringatan hari wafat, sè bâdâ coma peringatan hari lahir. Aponapa? Kanjeng Nabi nèka mè' tadâ' wafatta. Mon ta' parcajâ sampèyan la tèngalè, è man ka'dimman acara, ta' kèra bâdâ acara, "Hadirilah pengajian umum dalam rangka haul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Lha jâ mon bâdâ sè aghâbây kennèng tapok, nè. Karna nèka ampon su'ul adab dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Kenapa kok tidak ada haulnya? Kenapa cuma ada kelahirannya? Ca'èpon ulama, Nabi Muhammad ka'dinto ta' bisa dikategorikan orang yang wafat. Nèka sè partama. Kanjeng Nabi nèka lo' bisa èdhâbuwâghi sèdhâ. Bahkan dhâbuna Allah dâlem Al-Qur'an, "Bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun." Orèng-orèng sè semma' ka Allah ka'dinto èpaodi' kalabân nè'mat è alam barzakh, bahkan èparèngè rejhekkè akadhi kaulâ bân ajunan mangkèn èparèngè rejhekkè. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', aponapa Kanjeng Nabi mè' tadâ' haulla, mè' sè bâdâ coma maulidda? Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti ka'dinto apendapat, sè pendapatta Imam Jalaluddin As-Suyuti dinukil oleh As-Sayyid Muhammad ibn Alawi dalam kitab Haulul Ihtifal li Maulidin Nabi Asy-Syarif, èdhâbuwâghi binèka nè'mat sè palèng rajâ. "Wa wafatahu min a'dhamil masaib." Sèdhâna Kanjeng Nabi nèka musibah sè palèng rajâ. "Wa hassatis syari'ah ala idharin ni'am was sukun was sukut alal masaib." Sementara aghâma makon, mon bâdâ nè'mat torè dhâng-papaddhâng, mon bâdâ musibah jhâ' asa'-kasa'. Lahèrra Kanjeng Nabi nèka nè'mat palèng rajâ, èpapaddhâng kalabân maulid bahwa ka'dinto nè'mat. Sèdhâna Kanjeng Nabi ka'dinto polana èangghep musibah, ta' èbâdâ'âghi acara peringatanna. Dhâddhi, è dhâlem syariat nèka mon bâdâ nè'mat, papaddhâng. Mon bâdâ musibah, jhâ' asa'-kasa'. Alhamdulillah, è tang-bâtang nèka tabhâlik. Mon andi' pèssè adâ' rèng tao, mon otangnga bânnya', tokang kabbhi. Èngghi napa èngghi? Manossa kan sanèka, mon bhunga adâ' rèng tao, ta' èngghi, Ka'? Kèng mon sossa, pa' kecamatan ngèdhing berta. Mon bâdâ rèng ajhuwâlân, bâh, rogi, bâh, ètanya'aghi, "Dâremma kè' sè ajhuwâlân?" "Billahi rogi, yâ." Aleddu billahi namon rogi. Coba sè ajhuwâlân, bâh, bâdâ 50 juta, ètanya'aghi, "Ko' dhing-ngèdhing mangkè koca' hasèl?" "Yâ, ollè saroko'an." 50 juta saroko'an. Mon pas 50 juta èkaroko' sakalèyan, sapora, nèkè bibir dhâddhi bâjâ nèkè. Oleh karena itu, samoghâ'â kalabân acara mangkèn, kalabân acara haul, sè sèdhâ sareng Allah èpasalamet. Amin. Kalabân acara maulid, kaulâ bân ajunan ollè syafaat. Amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, bingkèngan, manossa saamponna maso' dâ' ka akhèrat, manossa ka'dinto èbâgi dhâddhi empa' kalompo'. Orèng tang-bâtang, orèng Topotè, orèng Gapora, Songennep, Bhângkalan, dan seluruh umat Islam saamponna matè ka'dinto èbâgi dhâddhi empa' kalompo'. Yang pertama, bâdâ orèng nèka lakona bhâghus, bi' Allah èpamaso' sowarghâ. Nèka kalompo' sè pertama. Kalompo' sè nomer duwâ', bâdâ orèng ahli alako dhusa, bi' Allah èpamaso' ka naraka. Sè nomer tello', lakona bhâghus, tapè maso' naraka. Sè nomer empa', lakona jhubâ', tapè maso'. Mon sè nomer sèttong bi' sè nomer duwâ' ta' èbahas, nèka standar nèka. Alako bhâghus maso' sowarghâ, alako jhubâ' maso' naraka. Nèka biyasa pon. Padâ bi' orèng acabbhur ka aèng beccа, entar ka apoy panas. Nèka standar. Alako bhâghus maso' sowarghâ, alako jhubâ' maso'. Mangkana ca'èpon Allah, "Bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun." Mon alako jhubâ' naraka. "Walladzina amanu wa amilus shalihat ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun." Nèka biyasa pon. Bhâghus maso' sowarghâ, jhubâ' maso'. Kaulâ bahasa sè nomer tello' bi' sè nomer empa' nèka, nèka bâk-nèbânnèyan nèka. Alako bhâghus tapè maso' naraka, alako jhubâ' tapè maso'. Pasèra orèng sè alako bhâghus tapè maso' naraka? Bâdâ duwâ' kalompo'. Mandhâr ta' teppa' dâ' kaulâ ajunan. Amin, kote. Dâ' iyâ. Malè ètemmo jhâ' ghi' ta' asarèn. Iyâ, mon asarèn, asarèn ta' napa. Bâdâ carètana rèng apidato èlang ta' ètemmo dâ' iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Siapakah orang yang perbuatannya baik, lakona bhâghus, tapè è akhèrat maso' narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yang pertama, man mata ala su'il khatimah. Pasèra orèng sè matè abâli ka Allah dâlem kabâdâ'ân iman Islamma ta' èghibâ matè. Nèka sè palèng èkatako'è ulama, hadirin. Mangkana anyo'on ka Allah, kaulâ bân sampèyan èajhâri du'a sanèka. Ya Allah biha, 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 ya Allah biha. Ya Allah bihus. Kor la apal makè khotimah nètto' padin. Ada orang itu perbuatannya baik tapi masuk nerakanya Allah. Apa napa? Sèdhâ dâlem kabâdâ'ân ta' asango Islam iman. Mangkana Al-Imam Ahmad Fisni dalam Syarah Arba'in Nawawi adhâbu, "Innamal a'mal bil khawatim." Manossa ka'dinto èpangghi tergantung matèna. Mon mangkèn kaulâ bân sampèyan ta' èpangghi, Ka', sèra sè salamet. Napa sè asurbanan? Napa sè lo' asurbanan? Napa sè acaramah? Napa sè mèrengngaghi? Ta' èpangghi. Adâ' jaminan. Mon pas kapan asurbanan maso' sowarghâ, ambu sè abhâjâng mellè surban bhâ mayu. Èngghi. Mangkèn èkoca'è kèyaè, tapè belum tentu dhâddhi kèyaè ketika maso' ka akhèrat. Bu, ta' osa ka akhèrat, Ka'. È tang-bâtang kèyaè, coba hajji ka Mekka, èlang kèyaèna dâpa' ka Mekka. Èngghi napa èngghi? Nah, mon èkanto orèng manjheng lèbât. Mon kèyaè, èkanto mon lèbât orèng manjheng kabbhi. Abu, mon dâpa' ka Mekka èsarakan bi' orèng celleng jhâ' cem-macem èngghi. Adâ' kèyaèna mon ka Mekka, ta' osa ka akhèrat, ghân ka Mekka bhâi èlang kèyaèna. Èngghi napa èngghi? Mon èkanto kan, pon kèyaè konèng ghântheng rènjhâng rajâ, dâpa' ka Mekka kènè', Ka', èteppa' orèng. Orèng Misri sè jhung-rènjhâng. Èngghi napa èngghi? Adâ' ta' bisa, ta' osa ka akhèrat. È dhunnya saos ngallè tempat, asah manossa nèka èlang. Èngghi. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan ka'dinto salamet napa bhunten, ta' èpangghi ketika mangkèn, tergantung ketika sèdhâ. Mangkana nyo'on ka Allah, mandhâr kaulâ bân ajunan èpadhâddhi orèng sè husnul khotimah. Amin. Bâdâ mal-amalan, hadirin. Mal-amalan ka'dinto ca'èpon ulama, mon èkalako, mon èbâca, kaulâ bân ajunan bhâkal sèdhâ dâlem kabâdâ'ân asango Islam iman. Bi' dhân kaulâ mangkèn èpadâpa'a, mandhâr kaulâ bân ajunan bisa ngalako, bân samoghâ kaulâ bân ajunan bisa dhâddhi orèng sè abâli ka Allah dâlem kabâdâ'ân asango iman bân Islam. Amin. Ponapa mal-amalna? Salastarèna solat maghrib, soko, jhâ' obâ sèla ghâllu sampèyan, maca nèka nè pèttong kalè. Allahumma ajirna minan nar, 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 Allahumma ajirna minan nar. Baca pèttong kalè salastarèna solat maghrib, sèlana soko jhâ' obâ dâri tasahhud akhèr. Dhâddhi pagghun sampèyan toju' jhâ' obâ, baca nèka pèttong kalè. Ca'èpon ulama, pasèra sè maca ba'dal maghrib, "Allahumma ajirna minan nar" pèttong kalè, maka dâri maghrib ka sobbhu bi' Allah orèng nèka èjâgâ. Mon matè antara maghrib ka sobbhu bhâkal matè dâlem kabâdâ'ân asango iman Islam. Allahumma. Apal, Ka', ghi? Cè' dâ'-pandâ', Ka', kèngèng dhi-bâli. Allahumma ajirna minan nar nèka. Sobbhu, jhâ' endâ' aobâ sèlana soko ghâllu. Baca bi' sampèyan pèttong kalè. "Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar." Pasèra sè maca bâkto sobbhu pèttong kalè, "Allahumma ajirna minan nar," maka bi' Allah èjâgâ dâri bâkto sobbhu ka maghrib, mon matè bhâkal asango Islam iman. Dhâddhi mon sobbhu maca, maghrib maca, matè bilâ'â bhâi, insyaallah pagghun matè dâlem kabâdâ'ân asango Islam iman. Amin. Sè partama, ènga'è rè, Ka'. Dhâggi' sampèyan ka compo' bisa ajhârraghi ka rajina, bisa ajhârraghi ka pottrana. Sè nomer duwâ', ponapa sè bisa adhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan salamet? Bân lastarè asolat, jhâ' sampè' èkaloppaè maos ayat kursi sakalèyan. Ngghi? Ayat kursi. Ayat kursi ka'dinto mon èbâca, "Man qara'a ayatal kursi marratan wahidah ba'dal maktubat." Pasèra sè maca ayat kursi sakalèyan saos, bân marè abhâjâng, maka antarana orèng nèka bân sowarghâ coma èpèsa kalabân matè. Maksoddhâ, sampèyan sè ta' maso' sowarghâ kèng polana ghi' odi', jhâ' sakènga matè, langsung èsabâ' ka kebbhunan sowarghâ è alam barzana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân marè abhâjâng ayat kursi sakalèyan. Pola sampèyan aghâr, makè ta' maca sambi toju' padâ nèka, makè sambi ajhâlân padâ. Ngghi? Dhâddhi marè abhâjâng laèn adhikkèran Allahumma antas salam, sampèyan Allahumma lantas jalan. Mamaca ayat kursi nèka sakalèyan, ngghi. Ayat kursi nèka mon èbâca bân marè abhâjâng, è akhèrat sampèyan èkasalamet, è dhunnya sampèyan èjâgâ ta' kèra èteppa'è sètan. Mangkana sètan nèka tako'ong nèka ka ayat kursi. Boh, orèng kasurupan ka'dissa' bâca'aghi ayat kursi mè' maca sakalè, kassa' bânnè sètan, kassa' jin. Dhâddhi bhidhâ, jin bân sètan nèka bhidhâ. Meskipun dari satu jenis, tapè laèn. Jin ka'dinto bâdâ sè Islam, sètan nèka bhunten. Sètan nèka andi' ketua, nyamana Iblis. Pasèra Iblis? Korbhina sètan. Pasèra sètan? Na' buwâna Iblis. Dinah makè ta' kennal, Ka'. Mandhâr ta' tapangghiyâ. Amin. Kèng sampèyan mon lèbât è sèttong tempat, pas sampèyan tako', pas sampèyan jâgâ buluna kolè' macem bâdâ sètan, sampèyan dhuli maca ayat kursi, "Wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim," bâli'i pèttong kalè. Maka sètanna nèka bhâkal buru. Sampèyan lèbât è kobhurân, pas jâgâ buluna kolè' nga' sèng bâdâ sètan, ambu ghâllu sampèyan maca ayat kursi, bâcaan, "Wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim," baca pèttong kalè, maka sètan nèka buru. Mon sampèyan la marè maca ayat kursi, sampèyan pagghun tako', sampèyan buru. Ajiyâ mon èbâlâi, pas ghellâ' sampèyan. Ongghuwân rè, Ka'. Nèka mon sètan dâri makhluk halus, bâdâ sètan dâri makhluk kasar. Mon sètan makhluk kasar nèka ta' padâ carana. Mon sètan makhluk halus maca'aghi ayat kursi buru. Mon makhluk kasar nèka, Ka', ta' endâ' ka ayat kursi, maka ayatta sabâ' kursina pentongaghi ka cèthagghâ jâ. Nah, buru kèya. Dhâddhi, ya laèn, Ka'. Sètanna kan laèn. Bâdâ sètan makhluk kasar, bâdâ sètan makhluk halus. Dhâddhi, mon sè alus nèka ayat kursi nèka buru. Maca'aghi ayat kursi sakalèyan, "Wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim," pèttong kalè. Nèka mon sampèyan tako', kèng bân marè abhâjâng èbâca, sampèyan bân sowarghâ coma èpèsa kalabân patè. Jhâ' sakènga matè langsung maso' sowarghâ. Mon ta' parcajâ, la coba sampèyan ngoddhiyaghi 15 arè bâca bân marè abhâjâng, pas matè. Mon lo' parcajâ. Ma' ghulâ rèng parcajâ, enjâ' dhi-budhi èngghi. Bâ sampèyan tako', mèpan, bâ ongghuwân mon maca ayat kursi maso' sowarghâ. La ngoddhi, Ka'. Marè maca 15 arè pas ka compo' ècekkel bi' ghulâ èngghi. Insyaallah èngghi. Pon, jelas, ghi? Dhâddhi, mon terro husnul khotimah, sè partama maca napa? Allahumma ajirna minan nar. Pèttong kalè ba'da sobbhu, pèttong kalè ba'da maghrib, sèlana soko jhâ' coba. Sè nomer duwâ', maca ayat kursi sakalèyan saos, marè abhâjâng. Kèng bân marè abhâjâng bâca. Maka antara orèng ka'dinto bân sowarghâ, ca'èpon ulama, coma èpèsa kalabân matè. Sè ghi' ta' maso' sowarghâ kèng polana odi', jhâ' matèya langsung sowarghâ. Sè nomer tello', salastarèna asholat Jum'at, sampèyan maca nèka, nè. Ilahi lastu lil firdausi wala 'alal jahimi fahab batau. Fa innaka azimi. Du'a nèka sè aghâbây nyamana Al-Imam Abu Hani. Imam Abu Hani nèka termaso' waliyun min auliyaillah, sala sèttongnga wali dhâri pan-saponapan walina Allah. Kèng Abu Hani nèka terkenal kalabân sebutan Abu Nawas. Imam Nawawi bin Umar Al-Jawi Banten adhâbu bidhammin nun, Abu Nuwas. Abu Nuwas sè biyasa terkenal carètana pènterra lowar biyasa, ka'dissa' nyamana Abu Hani. Beliau ka'dinto sè andi' du'a ilahi las ka'dinto. Adâ' orèng nèka sè bisa makala dâ' ka Abu Nawas nèka tadâ'. Ngghi? Abu Nawas ka'dinto sampè' Harun Ar-Rasyid, raja di masanya, ka'dinto ta' mampu menandingi kecerdasannya Abu Nawas. Abu Nawas nèka sèttong bâkto toman èokom. Permasalahannya tidak jelas. Abu Nawas tempona bâdâ è tegghâl, tempona alandhu'â. Akhèrra Abu Nawas èghibâ ka okoman. Jhâ' rèngan orèng alandhu'â èghibâ ka okoman, iyâ ta' dhâddhi sè alandhu'â. Akhèrra dhâri okoman Abu Nawas pas aghâbây sorat ka sè binè', "Lè', ta' langkong, Lè', iyâ sarèyaghi sabâ bun, tang sabâ, jâ. Engko' nyèmpen emmas. Emmas jâ bi' kakè kala' pa aman tako' ètemmo orèng." Èpakalowar soratta èbâghi ka penjaga, "Ta' langkong bâghiyaghi ka binè ghulâ." Dâpa' kalowar jhâ' rèng dhi' okoman asoratan ka bengkona, èparèksa bi' polisi jhâ' sakènga mangkèn, ètegghu pas bâcaan, "Sabâ jhâ' li-ghuli, jâgâ'âghi polana è dâlem sabâ jâ bâdâ emmas." Akhèrra Harun Ar-Rasyid pas nyoro parajurit, ma'lè sabâna Abu Nawas èsoro landhu' sarè emmassa. Alhamdulillah, emmassa ta' ètemmo, sabâna marè sè èlandhu'. Padahal nèka Abu Nawas. Mangkana ka Abu Nawas nèka lo' bisa. Iyâ, marè èlandhu' terro ghilir. Amolè dhi bun lao' ta' ètemmo sampè' ka bun dâjâ. Prajurit bânnya', marè sabâna Abu Nawas èpamarè èlandhu' kabbhi kaènggi. Akhèrra binèna entar nyandhâ', dâ' remma, Lè', marè èlandhu', iyâ, la tamennè tengghângè, ko. Sè Abu Nawas èokom lè bisa alandhu' kaènggi. Panabit rajâ nèka polana kalatho' ka Abu Nawas, akhèrra rajâ pas ngoca' sanèka, "Kakè jiyâ Abu Nawas, bi' ko' bisa èkoca' pènter kalabân sèttong partanya'an. Mon bisa ajâwâb, kakè kèng pènter ongghu." "Ponapa, Rajâ?" "Engko' jiyâ terro taowa bârâmpa bitonganna bintang è langngè'. Jiyâ mon kakè bisa mètong bân tao bârâmpa jumlana bintang è langngè', kakè jiyâ berarti cerdas, engko' kala." "Wah, jhâ' karo bitonganna bintang ta' onèng. Tokang kakè." "Onèng, Abu Nawas." "Bisa ongghu?" "Bisa mètong." "Bârâmpa?" Abu Nawas pas ngala' kocèng. "Persis bitonganna bintang padâ bân buluna kocèng nèko." "Bârâmpa jiyâ?" "Èngghi la bitong mon terro taowa." Bân dhibi'eng ta' mètong bintang, rajâna soro mètong buluna kocèng. Nèko Abu Nawas. Mangkana Abu Nawas ka'dinto ketika sèdhâ, hadirin, Sabellun matè Abu Nawas nèka toman messen, "Sènga' engko' mon matè jhâ' labunè potè. Labunè labun celleng otabâ coklat." Matè Abu Nawas, bâdâ sèttong ulama amèmpè. È lem mèmpèna tapangghi bân Abu Nawas. Pas ètanya'aghi, "He, Abu Nawas, kakè lambâ' orèng èkal-akal kabbhi, sampè' rajâ ta' toman mennang ka kakè, jâ." Nah, terros, dâ' remma mon ka malaèkat Mungkar Nakir? Wah, nyambit, "Iyâ, apa jhâ' makè Mungkar Nakir èkal-akalè bi' engko'?" Ma' bisa. Engko' kan sè matè kan messen lambâ' èro jhâ' labunè potè. Nah, terros, lha ko' matè pas Mungkar Nakir pas ro-marontar, "Ya fulan, man rabbuka?" Sapa Pangèranna kakè? Nang-tennang ko' sè ajâwâb, "Malaèkat, mon entara ka mayyit, ghu-tegghu ghâllu jhâ' kor mangkat." Arapa? Tegghu arapa mon labunna coklat rè mayyit laju? Rèya potè kabbhi teng eddhi' rè. Iyâ laènna potè kabbhi. Jhâ' rè. Mangkana sampèyan ghu'-lagghu', Ka', mon terro salametta, sampèyan coba buntu' bân labun celleng, Ka'. Insyaallah langsung èobbhâr. Nèka Abu Nawas. Akhèrra è lem mèmpèna nèka pas atanya ka Abu Nawas, "Eh, Abu Nawas, kakè ma' bisa kal-ngakalè malaèkat, malaèkat bisa parcajâ ka kakè? Andi' mal-amalan napa kakè?" "Enjâ', tang bhâjâng biyasa, tang pasa biyasa." "Ma' bisa salamet?" "Engko' jhâ' ollè rahmatta Allah aslina." "Sè dhâddhi lanjhânan ollè rahmatta Allah apa?" "Kakè coba entar ka tang roma, yâ. È tang katèdungan jâ sokka' è bâbâna bhântal jâ bâdâ tolèsan. Ajiyâ bi' ko' sè èbâca, ghârâ-ghârâ engko' maca jiyâ ko' bi' Allah èberri' rahmat." Ngèdhing sè amèmpè, entar ka dâlemma Abu Nawas, ètengghu tempat sarèna, èbukka' bhântalla, ternyata bâdâ bâca'anna ongghu. Saamponna èbâca, napa bâca'anna? "Ilahi lastu lil firdausi ahla, wa la aqwa ala naril jahimi, fahab li taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil azimi." Du'a nèka ca'èpon ulama termasuk du'a palèng nè-bânnèyan. Tong-sèttongnga du'a sè apolitik dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, du'a Abu Nawas. Bânnè karo kèng ka orèng, sampè' ka Pangèran Abu Nawas nèka apolitik. Karna du'a nèka artèna sanèka, "Ilahi lastu lil firdausi ahla," ya Allah, kaulâ mon maso' sowarghâ ta' pantes. "Wa la aqwa ala naril jahim," kèng mon maso' naraka ta' kowat. Maso' sowarghâ, enten lo' maso' sowarghâ, lo' pantes kaulâ. Maso' naraka, ta' kowat. Ta' bingung mangkè malaèkat mon èbâdâi. Mon ka sowarghâ ta' pantes, mon ka naraka ta'... Terros sè èpènta Abu Nawas napa? "Kaulâ ta' mènta'a sowarghâ, ta' mènta'a naraka. Kaulâ karo mènta'a sèttong. Fahab li taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil azimi." Kaulâ karo mènta'a sèttong, Pangèran. Sapora'aghi dhusa kaulâ. Dhusa kaulâ bânnya'. Ajunan maha nyapora. Iyâ, mon dhusana tadâ', maso' dâ' emma orèng. Nèka Abu Nawas. Mangkana ca'èpon ulama, pasèra sè maca "Ilahi lastu lil firdausi ahla" salastarèna solat Jum'at palèng dhiddhi' lèma kalè, mata ala imanin bila syakkin, orèng nèka bhâkal matè asango Islam iman tanpa mang-mang polè. Amallaghi, Ka', ghi. Marè Jum'at to sampèyan, sambi kalowar ta' napa. Pala sampèyan aghâr sambi molè ta' napa, baca, "Ilahi lastu lil firdausi ahla, wa la aqwa ala naril jahimi, wa habli taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil azimi." Sambi ajhâlân, sambi molè ta' napa, baca lèma kalè. Pasèra sè maca nèka, maka orèng nèka bhâkal matè dâlem kabâdâ'ân asango iman bân Islam, mandhâr teppa'a kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Wis, lè tello' nèka. Jadi mon ka romana ghi' 100 sampèyan. Napa sè partama? Kedua. Tello'. Iyâ, kok la apal dâ' iyâ, kok. Apa? Teppa' ka rèng Hongkong ini. Sèttong maca "Allahumma ajirna minan nar" pèttong kalè, salastarèna solat maghrib bân sobbhu, sèla jhâ' obâ. Bân marè abhâjâng jhâ' kaloppaè maca ayat kursi satu kali. Sakalèyan saos. Sajum'at sakalèyan, salastarèna solat Jum'at, jhâ' kaloppaè maca "Ilahi las" lèma kalè. Maka orèng sè ngalaksana'aghi ka'dinto sè kamma saos, èkalako sèttong saos dâri sè tello' nèka sampèyan husnul khotimah. Napa-napa polè tello' sampèyan èbâca kabbhi, cè' khotimana sampèyan ta' ènggi. Mandhâr padâ'â salamet kabbhi. Amin. Amin, Allahumma. Pon. Ada orang baik masuk surga. Ada orang berbuat buruk masuk neraka. Yang nomor tiga, ada orang berbuat baik tapè maso' narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasèra? Orèng sè bhâghus, orèng sè ta'at ka Allah, kèng matè dâlem kabâdâ'ân ta' sango iman Islam. Apakah ada orang seperti itu? Banyak. Salah satunya yang terkenal itu ada ulama namanya Barsiso. Onèng Barsiso? Hah? Ta' onèng? Ka Barsiso ta' onèng sampèyan? Oh, iyâ padâ, ghi. Mbè, iyâ, jhâ' lambâ' rè, Ka'. Bânnè mangkèn, mon ghulâ onèng, ghu ta' makè ghulâ rèng lambâ' berarti. Barsiso ka'dinto ulama, hadirin. Kètab karanganna ka'dinto bânnya'. Santrèna Barsiso ka'dinto sekitar 60.000. Santrèna Barsiso nèka sakèng dâri khoso' mon abhâjâng bâdâ sè ngabbher. Dhâddhi mon abhâjâng ngambâng, perjhis nga' sampèyan, pèkkèrra man-dâ'emman. Bu-kembuk apa? Jhâ' rèng abhâjâng sambi ghuring jhuko', jhuko' kaloppaè ta' èbâta. Adâ' Fatihana èssè jhuko'. Allahu Akbar, bismillah. Adhu, kaloppaè potto nonggu dâ' kita, yâ. Iyâ, kana' budhu, yâ, mandhâr temmo bi' ennè' pas èbâta'aghina, ya Allah. Ghairil maghdubi alaihim. Adhu, yâ la bâuwân la nengngan potto nèko. Bhâjângnga èssè jhuko' ghuring. Ghulâ bi' sampèyan kan padâ, HP èlang, è-miss call ta' ètemmo, sarè ka kamar tadâ', sarè ka jeddhing ta' ètemmo. Dâ' emma HP, jâ dhuhur tako' ta' nyapo, audhu pas abhâjâng. Kapan takbir? Adhu, yâ cok ka sapèda ongghu. Yâ sampè' assalamualaikum, enga' ka cok ka sapèda. Kapan jâgâ? Allahu Akbar. Ollè tello', ollè empa' sè abhâjâng. Jâ' nèng pa' raka'at bisa èlang. Anapa? Bhâjângnga ta' asambhung kalabân pèkkè. Mangkana, mangkèn rèng dhâddhi bhuju' nèka malarat. Bâdâ sè dhâddhi bhuju' mangkèn? Adâ'. Mon lambâ' nèka kan bhuju' bânnya'. Arapa mè' dhâddhi bhuju'? Lambâ' nèka orèng makè bâca'anna ta' patè bhendher, makè bâca'anna kalèro, ibâdâna asambhung ka Allah. Rèng lambâ' nèka mon ca-maca lopot, "Waladdallin, waladdallin. Astaghfirullah, pora Allah." Kan èngghi. Ta' osa rèng lambâ' makè po-seppo sè mangkèn nèka tèngghu bi' sampèyan mon dhikèran, to. "Ilahi Rabbi anta maulana, subhanallah." Imamma tèngghu, mbah. Banlos, banlos, banlos. "Subhanallah wa bihamdihi daiman abadan, alhamdulillah." Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. "Alhamdulillah ya karim ala kulli hal wa ala kulli ni'mah wa ni'matil islami wal iman." Allahu Akbar. Lobâr, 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 lobâr. Kèng makè lobâr jhâ' co-koco, mandhi ro, Ka'. Arapa? Bânnè coma è lèsan, dâri atè. Mon ghulâ bân sampèyan, lèsanna bungkol, kèng atèna ta' sambhung. Astagfirullah, astagfirullah. Dâgâ ngalto' bhâna malaèkat. Kèng ta' dhâddhi bhuju' jâ. Yâ, mon sè dhâddhi jhârângkong, pagghun makè compo' mangkèn. Mandhâr bi' Allah bâdâ salamet. Amin. La Barsiso ini punya santri 60.000 santri. Sè santrèna ka'dinto abhâjâng bâdâ sè ngabbher. Sakèng dâri khoso'. Ta' ghetton mon lambâ', Ka'. Sahabat nèka abhâjâng ètombhâk nèka ta' èghâressa. Sayyidina Umar nèka sèdhâ ètombhâk, tempona abhâjâng ètombhâk. Sayyidina Utsman ètombhâk, tempona ngajhi. Sayyidina Ali ètombhâk ketika asholat. Tapè ta' èghâressa. Ngajhi ètombhâk, ta' èghâressa bi' Sayyidina Utsman. Sayyidina Umar ètombhâk, ta' èghâressa. Ghulâ bân sampèyan ta' osa ètombhâk, jhâ' rèng lèbât ègeppa' makè abhâjâng. Èngghi. Jhâ' pana abhâjâng pas ghâtel kabbhi. Ghilâ abhâjâng ghellâ' ghu bâdâ tel-ghâtel. Kapan takbir, abu jhâ' makè kang-pèkangan ghellâ'. La Barsiso ka'dinto, hadirin, santrèna 60.000, bhâjângnga bisa ngabbher, alèmma luar biasa. Cuman jhâ' sanèka sètan ka'dinto moso sè ta' kèra toman norot sampèyan ketika ibadah dâ' Ghustè. Apa napa sebab? Karena sètan nèka èpakalowar dâri sowarghâ ghârâ-ghârâ Nabbhi Adam. Mangkana sètan nèka nyo'on ka Allah, "Rabbi anzirni ila yaumi yub'atsun." Pangèran, ghulâ jhâ' pamatèyaghi sampè' kèyamat. Sètan nèka ta' matè, dâri zamanna Nabbhi Adam sampè' kèyamat ta' matè. Tugassa aghânggu kaulâ bân ajunan, ma'lè kaulâ bân ajunan ta' salamet, ma'lè kaulâ bân sampèyan maso' naraka. Dhâddhi Barsiso nèka bi' sètan ècaraè, dâ' remma carana Barsiso sè pèlak nèka ma'lè maso' naraka. Èngghi, jhâ' sètan nèka akatingkat, hadirin. Sètan nèka padâ-padâ kèyaèna èngghi. Padâ, yâ, mon pas sè aghudhâ kèyaè pas santrèna sètan, yâ ta' èna-karèna bi' kèyaè. Mon sè aghudhâ kèyaè nèka, yâ sètan padâ kèyaè kèya. Dhâddhi, jhâ' cem-macem polana kèyaè, makè sètan padâ-padâ kèyaèna kèya èngghi. Mon ghulâ bân sampèyan mon abhâjâng, ta' ètorot bi' sètan. Mala ghulâ bân sampèyan mon abhâjâng pan bi' sètan sèttong èentarè, sètan sèttong ngoca', "La, la, ta' osa ganggu, jhâ' ta' kerassa bhâjângnga jiyâ èko." Èngghi napa èngghi? Kapan abhâjâng, pas èkaloppaè. Ollè tello', ollè duwâ'. Ah, dâ' remma ca'na sètan, ta' la kaloppaè. Ghi' ta' èentarè sètan, la èlang kaadâ' ro kaadâ'. Mon kèyaè ro, abu, èentarè, èentarè ro, Ka'. Mangkana sampèyan jhâ' ghetton mon bâdâ kèyaè was-was. Anèng kèyaè, anèng was-was. Karna sètan sè aghânggu bâdâ kèyaèna sètan kèya. Dhâddhi bi' sètan ka sè èkoto'è atèna. Allahu Akbar. Ta' essa kèyaè. Asyhadu an la ilaha illallah. Usolli. Usolli. Fardhon. Usolli fardhadz dzuhri. Niyat kaulâ bhâjângnga dhuhur bânnè asar. Allah. Oh. Ca'na sètan, ta' essa kèyaè. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Allah, Allah, Allahu Akbar. Ca'na sètan, "Ta' sah polè, Kè." "Asyhadu an la ilaha illallah. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah." Adâna jâ bânnè atakbir, Ka'. Ajâ mon sampè' 17 harokat, ghemmet bân jâng-bâjângnga ta' sah. Mangkana sètan nèka mon aganggu ka orèng abhâjâng pas was-was, ca'èpon ulama, cara ngatasna nèka tarkul ihtiyat. Sampèyan sè andi' parasaan was-was, abhâjâng enga' sè andi' pèkkèran ta' sah, ca'èpon ulama, tarkul ihtiyat, jhâ' tè-ngatè. Mon jhân tè-ngatè sampèyan sajân was-was. Allahu Akbar. Korang ghântheng, Ka'. Allahu Akbar. Korang ghântheng. Allah, ta' bisa. Mangkana sampèyan nè mon was-was, jhâ' tè-ngatè. Sètan sè akoto' è atè nèka kalabân bi' sampèyan. Allahu Akbar. Ta' sah, Ka'. Colong jâ ta' sah, cang sapa, Ka'? Iyâ, jhâ' ngoca' bân colo', mon ngoca' bân colo' bhâtal. Sampèyan ngangghuy atèna kèya labân sètan sè akoto' nèka. Dhigghâl ta' osa bâli, makè pèkkèran ta' sah, la jhâ' bâli'i polè. Pokok sampèyan mon andi' panyakèt was-was, jhâ' bâli'i polè, jhâ' tè-ngatè. Audhu was-was. Satengnga jhâm, pas kèng cantèng èkowaraghi ka aèng ta' bu-ambu, nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri. Tèghâ dâpa' ka tarawiyan apa sè èbâca. Dhâddhi sampèyan nèka mon was-was, jhâ' tè-ngatè ghi. Ampon la audhu sakalè. Enga' sèng ta' sah, ta' sah. Sah ta' sah ghu ghulâ bân sampèyan sè onèng. Jhâng Allah sè onèng. La, Allahu Akbar. La dâ' iyâ ta' sah. Ta' la pacang Allah sah ta' sah. Pokokna jhâ' bâli'i polè, Ka'. Bâdâ was-was nèka najis. Marè akemmè ro nga' sèng metto polè, èkèlaè polè. Marè akèla nga' sèng metto akèla polè. Marè akèla nga' sèng metto akèla. Mon pas dhiyâ tho' sèkèng, Ka', èngghi. Mon ta' po-capo' karè satogel ghu'-lagghu', yâ. Mon pas èpèrco', èpèrco', èkèlaè, èpèrco', èpèrco', mon ta' po-capo' èlang konco' ghu'-lagghu'. Kok, jhâ' ghellâ', Bu', ta' tao kakè, Bu'. Arè grupna kelompok. Jelas, èngghi? Wah, ta' para' sajjhâm malah. Hah? Pa' abit, yâ? Ongghuwân, yâ? Mayu, Ka'. Kèng sè ngajhâk pèsoè pan dâpa' ka bengkona, yâ, dhâggi'. Oh, dâpa' ka roma, wah, ngoca' colo' ngolil cè' lanjhângnga, yâ, Ka'. Arapa, tè? Billahi lo' ngarè'è, ko'. Pon. Dhâddhi, bârsèso nèka bi' sètan ècaraè, dâ' remma carana ma'lè bârsèso nèka dhâddhi orèng sè maso' naraka. Akhèrra dâ' remma. Ghu ta' pas sètan aropa manossa. Pas manamoy dâ' ka dâlemma Ki Bârsèso. Terros, ngampong èdhi neng-enneng sekitar sabulân otabâ 2 bulân. Dhâddhi ngako musafir, dân ghulâ nèka musafir, Kèyaè. Dân ghulâ nyo'on neng-enneng è dâlemma sampèyan. Selama sabulân otabâ 2 bulân, dhâggi' ghulâ lanjutan perjalanan polè marè nèka. Iyâ, èdina bi' Ki Bârsèso. Sètan nèka, nga', selama bâdâ è dâlemma Ki Bârsèso, malem asarèn sakejjhâ', 5 mennit, 10 mennit, pas jâgâ, pas audhu, pas abhâjâng samalem. Ngajhi Qur'an, pas adzikir. Sèyang, apasa. Ngajhi Qur'an, adzikir. Malem, ta' asarèn, coma asarèn 5 mennit, jâgâ tahajjud, adzikir, ngajhi Qur'an. Sèyang malem salama sabulân nèka ta' bu-ambu adzikir, abhâjâng, ngajhi, adzikir, abhâjâng, ngajhi, sambi nangès, sambi ngajhi Qur'an. Ki Bârsèso nèko ta' apa? Ghetton ka orèng nè, ka sètan saropa orèng nè. Ki Bârsèso ta' onèng jhâ' nèka sètan. Pas ètanya'aghi, "Bâh, sampèyan nèka pasèra mè' pas ibadah ka Allah luar biasa?" Ghulâ ka'dinto andi' santrè 60.000, ca'èpon Ki Bârsèso. Ghulâ nèka santrèna 60.000. Kèng dân ghulâ bhunten ibadah lo' sampè' nga' sampèyan nèka. Ghulâ mon malem tèdungnga abit. Dân ghulâ mon apasa bân arè ghulâ ta' kowat. Dân ghulâ mon èsoro adzikir samalem ghulâ ta' mampu. Dân ghulâ mon pas bân ngajhi nangès ta' bisa. Sampèyan mè' pas bisa bân ngajhi nangès, bân adzikir sampè' samalem ta' obâ sèla. Jâgâ samalem tahajjud, tèdungnga nèng sakejjhâ', sèyang apasa. Sampèyan nèka kèng andi' mal-amalan napa mè' bisa ibadah luar biasa? Pas nyambit sètan nè. Bhunten, ghulâ bânnè kèng andi' mal-amalan sè bisa kowat ibadah, sè bisa tahan nyembâ ka Allah. Terros, mè' bisa tahan sampèyan. Sèttong alasanna, ghulâ nèka orèng rajâ dhusa. Ca'na sètanna. Ghulâ nèka rajâ dhusa, Kèyaè. Dân ghulâ nèka lambâ' toman alako dhusa rajâ. Mangkana mangkèn ghulâ kapan tèdungnga, ghulâ ta' ngèdhâ tèdung enga' ka dhusana ghulâ. Ghulâ mangkèn nèka kapan ngakana nyaman, dân ghulâ enga' ka dhusa sè èkalako, enga' ka bhendhuna Allah, enga' ka naraka. Ghulâ nangès ta' dhâddhi ngakan nyaman nèka ghulâ. Mangkana ghulâ apasa. Dân ghulâ adzikir ka Allah samalem. Napa-napa polè samalem, makè samènggu ghulâ dzikir ta' èghâressa. Enga' ka dhusa ghulâ lambâ' sè toman èkalako. Mangkana ghârâ-ghârâ dhusa ka'dinto ghulâ sampè' mangkèn bisa ibadah bân malem. Enga' ka dhusa nèka ghulâ sakèng dhâri tako' dâ' ka naraka'a Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enga' ka dhusa sè toman èkalako." Kè Barsis sopah adhâbu sanèka, "Ghulâ mon terro bisa anga' sampèyan dâ' remma carana?" Karna ghulâ enten ta' bisa, ghulâ ibâdâ ghân sakonè'. Ghulâ mon terro padâ bân sampèyan nèka dâ' remma. Oh, iyâ ghâmpang, Kèyaè. Dâ' remma. Èngghi alako dhusa rajâ ghâllu sampèyan. Nah, nèka sètan nèka. Dhâggi' sampèyan marè alako dhusa rajâ, sampèyan padâ bân ghulâ, Kèyaè. Bân enga' ka dhusa sampèyan ta' kèra ngèdhâ tèdung. Adzikir sampèyan. Pan ngakana nyaman sampèyan enga' ka dhusa sè rajâ nèka sampèyan apasa. Sampèyan nèka dhâggi' ta' osa soro, mon marè alako dhusa rajâ pan èkaènga'è dhusa nèka sampèyan ta' kèra bu-ambu sè ibâdâ. Buktèna ghulâ nèka. Sampèyan dhusa rajâ napa lambâ'? Ghulâ bânnya', Kèyaè, matè'è orèng, azina, arampok, ngèco', nom-ènoman. Torè, sè ka'emma sampèyan sè bisa. Pola bisa matè'è orèng. Ca'èpon Kè Barsis, "Ta' bisa ghulâ mon matè'è orèng. Berrâ' nèka urusan bân manossa." Sè nomer duwâ', Kèyaè, azina. Bu nèka polè azina. Hèwan bânnè manossa mon zina nèka. Ta' bângal ghulâ. Sè nomer tello', Kèyaè, arampok. Arampok polè ghulâ. Bhunten, ta' bisa ghulâ. Nèka sè terakhir, Kèyaè, palèng dhâmmang, Kèyaè. Nom-ènoman pola endâ' sampèyan, Kèyaè. Sampèyan kèng ngoddi sategguk bhâi sampèyan, sagellas bhâi, marè nèka sampèyan dhâggi' la padâ bân ghulâ, ko. Pas ngènom ongghu Kè Barsis nèka. Nom-ènoman, èghibâ ka bârung, pas nom-ènom. Kapan nom-ènoman? Mabu'. Kapan mabu'? Sè ajhuwâlân binè ghu ta' pas èzinaè bi' Kè Barsis nèka. Lakèna dâteng èamok bi' lakèna, lakèna èpatè'è. Ghu ta' pas èkalako kabbhi, Ka', nom-ènoman èkalako, azina èkalako, matè'è dâlem kabâdâ'ân ka'dinto èdhâbu nyabâna bi' Allah, matè dâlem kabâdâ'ân ta' asango Islam. Can sètan, sukses kè'è, ko. Sanèka sètan. Mangkana jhâ' cem-macem, sètan ka'dinto lo' neng-enneng. Sètan nèka lo' tèdung ajâgâ ghulâ bân sampèyan. Sètan nèka lo' sengka'an. Sè sengka'an ghulâ bân sampèyan. "Idza qamu ila sholati qamu kusala." Sè sengka nèka manossa. Sètan nèka lo' sengka'an, mangkana tè-ngatè. Tako' ghulâ bân sampèyan teppa' ka kalompo' katèga dinto. Karè bânnya' kalakowan, karè ibâdâ, ca'na orèng salamet, ca'na orèng bhâghus. Tapè ternyata ghulâ bân sampèyan sèdhâ dâlem kabâdâ'ân ta' asango iman Islam. Ghulâ bân sampèyan parcoma sadhâjâ ibâdâ sareng Allah ka'dinto ètolak. Mandhâr salametta. Amin. Mangkana sènga' sè bhâghus, jhâ' aromasa bhâghus, anyo'on saos ka Allah, mandhâr bi' Allah èpaistiqomah. Amin. Sampèyan sè bisa ibâdâ bânnya', sè bisa ngajhi, sè bisa abhâjâng malem, sè bisa sodako, ta' osa aromasa bhunga karna sadhâjâ ibâdâ sè èkalako kaulâ bi' ajunan. Kèng bi' Allah ètolong, kèng bi' Allah kaulâ bân sampèyan èpadhâddhi orèng sè bisa ibâdâ. Anyo'on saos ka Allah, jhâ' ambu, mandhâr bi' Allah èpaistiqomah. Amin. Mon bânnè kèng karna partolongan Allah, ta' bisa ka kaulâ bân sampèyan. Mangkana anyo'on, ya Allah, jhâ' dhâbuwâghi iman bân Islam sampè' dhân kaulâ abâli dâ' ka ajunan dâlem kabâdâ'ân asango iman Islam. Mangkana Allah messen dâlem Al-Qur'an, "Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Ya'qubu, ya baniya innallaha astafa lakumuddin, fala tamutunna illa wa antum muslimun." Islam nèka jâgâ, aghâma nèka torè kalako kalabân saè, sènga' jhâ' sampè' matè, sènga' jhâ' sampè' sèdhâ, kecuali asango iman. Amin. Amin. Mandhâr sadhâjâ sè hadir èpadhâddhi orèng sè ahli husnul khotimah. Amin. Pon, nèka sè partama. Dhâddhi bâdâ orèng alako bhâghus, kèng matè maso'. Sè nomer duwâ', pasèra orèng sè lakona bhâghus tapè è akhèrat maso' naraka? Nèka bi' Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi orèng sè bangkrut. Kanjeng Nabi toman atanya dâ' sahabat, "Atadruna manil muflis?" Kakè bâ' taowa sapa orèng sè bangkrut? Sahabat ajâwâb, "Orèng bangkrut nèka, Kanjeng Nabi, adhâghâng karè bânnya' ta' ollè bâthè." "Bânnè." "Oh, anu, Kanjeng Nabi, orèng bangkrut nèka orèng sè adhâghâng sala bâthèna tadâ', modhâlla ghemmet." Ajhuwâl satè sala ta' ollè pèssè, sapèdana ghi' jhuwâl, sabâna ngalto'. Nèka bangkrut? Bânnè. Pasèra sè ènyamaè orèng bangkrut, ya Rasulullah? Al-bangkrutu, dhinèng sè ènyamaè orèng bangkrut. Èngghi, al-muflisu maksodda. Man huwal bangkrut? Pasèra orèng sè bangkrut? Al-bangkrutu, orèng bangkrut nèka, man jaa bil hasanati yaumal qiyamah. Orèng maso' ka akhèrat ngèbâ ghânjhârân bânnya', pasa ta' toman tobâng, bhâjâng kalako malolo, sodako ta' bu-ambu, ngajhi Qur'an sabbhân arè. Tapè, wa syatama hadza, wa qatala hadza, wa daraba hadza. Kèng makè ka Allah hubunganna ghântheng, ka manossa korang saè. Lebur ca'-ngoca'è tatangghâ. Engko' bânnè kèng arasanan, kana'. Kèng mon è jhâ' lao', billahi kèng cè' cerrè'è, ghi. Lha bânnè arasanan napa nyamana, ghi? Enjâ' kèng temmo enga', èko. Lha temmo enga' jhâ' arasanan. Orèng arasanan ka jhubâ'na tatangghâ sakalèyan, ka'dinto lebbi dhusa ètèmbhâng azina 37 kalè. Arasanan sakalèyan nèka, lho. Lebbi rajâ dhusana ètèmbhâng azina 37 ka. Mon dâ' iyâ kana' mayu ambu sè arasanan azina bhâi, ko'. Bânnè sanèka maksoddhâ sampè' èpadhâ'aghi bân zina 37 sakèng dhâri ta' ollèna arasanan jhubâ'eng tatangghâ. Tapè kan kaulâ bân sampèyan mon nemmo tatangghâ andi' kalakowan jhubâ', jhâ' mon ta' arasanan ghâtel bibir, ta' ènggi, kan? Nyaman arasanan, cè' lemma'a. Ènggi napa ènggi? Orèng sala kabbhi, padahal kaulâ bân sampèyan dhusana jhung bânnya'an, kèng coma ontongnga kaulâ bân sampèyan dhusana ta' ètemmo orèng. Jhâ' sakènga pas dhusa nèka kalowar bâu, Ka'. Adâ' rèng along-polong nga' rèya. Makè kaulâ ta' kèra endâ' apidato dâna. Apidato dhi compo' bâro tèngghu dhi video ènggi. Apa-napa? Karena setiap manossa ka'dinto jhâ' sakènga pas dhusa kalowar bâu, tantona kaulâ bân sampèyan abâuwân kabbhi. Adâ' rèng ta' andi' dhusa, Ka'. Bâdâ rèng ta' andi' dhusa. Mon terro ta' andi'â dhusa jhâ' dhâddhi orèng, Ka', dhâddhi bhungkana nyèyor bhâi. Mon dhâddhi manossa cang sapa sè lo' dhusa, Ka'? Jhâ' mangkèn dhusa nèka èyaterraghi. TV dhusa, HP essèna dhusa. Ènggi napa ènggi? Entar ka pasar, aurat. Jhâ' mon lambâ', lambâ' dâ' apa-apa. Makana mon lambâ' nèka orèng dhâddhi bhuju', adâ' dhusa lambâ' nèka. Ènggi napa ènggi? Ana' bânnya'. Iyâ, mè' ta' bânnya' ana', jhâ' adâ' apa-apa polè mon malem. Ah, mon mangkèn bâdâ internet, makè andi' binè kol 2 ta' molè ka bengko. Mon lambâ', apa èkalako? Jhâ' adâ' internet. Lampu tadâ', sepeda motor ta' andi'. Marè Isya, petteng acalèmotan. Ghi' dâmma'a polè, deh. Iyâ, bâdâna ghu-ghânggu. Mangkèn, sakejjhâ' maso' KB, sakejjhâ' maso' KB. Lambâ', adâ' maso' KB, Ka'. Kan ènggi. Mangkana mon lambâ' nèka karo bânnya' ana'a, dhusa tadâ'. Mon mangkèn, Ka', abbhu, ana' dhiddhi' dhusana jhâ' mangkèn sempet-sempet. Tako' sè rembi'â. Mon lambâ' kan dâ' rèng tako' rembi' nèka. Mangkèn nèka bâdâ dokter, kèng jhân tako'. Ènggi. Mon lambâ' kan adâ', Ka'. Ètoghuwi tello arè tello malem, kèng bân taon. Rembi', tanya'aghi, "Bâ, Mbah, bârâmpa ana', Mbah?" "Duwâ', Cong." "Duwâ' apa, Mbah?" "Du lusin." "24." Bângkè jhâ' adâ' kabhâ. Mangkèn orèng jhân tako' rembi'. Mangkèn la padahal mangkèn bâdâ dokter, bâdâ obat pendorong, bâdâ operasi sesar. Ènggi, bâdâ bukka' èddhung, bukka' duwâ', bukka' tello', bukka' empa', lambâ' adâ' èbukka' dhibi' dâ' padâ rembi'. Bhunten, adâ' ponapa lambâ' nèka. Orèng nèka sè èpèkkèr lambâ' urusan akhèrat. Pramèla ka'dinto, kaulâ bân ajunan. Kalau ada orang mati membawa pahala yang banyak, ghânjhârânna bânnya', kabhâghusânna ebbhâ'. Tapè ca'èpon Kanjeng Nabi, "Wa syatama hadza, wa qatala hadza, wa daraba hadza." Kèng toman nokol nèka, toman ajhubâ'âghi nèka. Ka Allah hubunganna saè, kèng ka tatangghâ hubunganna jhubâ'. Toman ngèco' rebbhâna tatangghâ. Toman ngèco' paona tatangghâ. Toman ngangladhân tana, alandhu' tabunna orèng èpaghemmet. Bâdâ è kanto? Adâ', cè' è kanto tanèyan dimma. Kan ènggi, tabunan bhâi landhu'. Orèng tanya'aghi, "Mè' landhu', Ka'?" "Iyâ, enjâ' la, kèng èberse'è rebbhâna, Cong," èko. Iyâ, rebbhâna tadâ', aghili pan ojhân tanana ka bâbâ, bâdâ sè dâ' iyâ. Adâ'. Nèka sè bânnya' dâ' bârâ', Ka'. Dâ' bârâ' Dungkè' rowa. Mon è kanto tadâ', adâ' jhâ' ngako todus kaè. Mandhâr bi' Allah èpasalamet. Dhâddhi makè ka Allah ibâdâna saè, makè ka Allah ibâdâna bânnya', kèng ka manossa andi' dhusa. Ghu ta' pas bâdânnaghi, Ka'. Pan maso' sowarghâ, èngkèn malaèkat. Jhâ' maso' sowarghâ nèka lambâ' andi' otang sapè ka ghulâ, billahi ghi' ta' majâr. Èkala' ghânjhârânna pamajâr sapè. Marèna dâteng, nèka toman nokol ghulâ lambâ' malaèkat kala' ghânjhârânna èbâghi ka sè nokol. Nèka toman arsanan ghulâ malaèkat kala' ghânjhârânna èbâghi ka orèng. Ghânjhârânna tadâ' sakalè, sè naghi ghi' bânnya'. Apa sè èbhâjârraghina? Ca'èpon Pangèran, "Jhâ' pot-rèpot, dhusana sè naghi jhâ' bâghi ka kèyaè," ca'èpon. Ghu ta' dhusana rèng sabhârâng, Ka', dhusana rèng ngèco', dhusana rèng nyabung, pas èbâghi kabbhi. Maso' ka akhèrat ngèbâ ghânjhârân bânnya', tapè maso' ka akhèrat ghânjhârânna tadâ' karè dhusana sè ebbhâ'. Nèka ca'èpon Kanjeng Nabi sè èkoca' bangkrut. Makè lakona bânnya' kabhâghusânna, tapè ta' maso' sowarghâ nèka maso'. Mandhâr salamet, mandhâr ta' teppa'a ka rèng tang-bâtang nèka. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Dhâddhi, duwâ'. Sè nomer tello' nèka apa sèra? Pon, sè partama, orèng lako bhâghus maso' sowarghâ. Sè nomer duwâ', orèng lako jhubâ' maso' naraka. Sè nomer tello' nèka alako bhâghus tapè maso' naraka. Pasèra nèka? Orèng sè matè ta' ngèbâ Islam iman. Sè nomer duwâ', orèng sè matè ngèbâ Islam iman tapè èpaghemmet dhusana ghârâ-ghârâ dhusa ka tatangghâ ta' èpamarè è dhunnya. Mandhâr salameddhâ. Amin. Sè nomer empa', nah, nèka sè nyaman nèka. È dhunnya lako jhubâ', ma'siyat ta' èbâ, kèng ka akhèrat maso' sowarghâ. Terro? Èngghi, yâ, ko. Sapa ngoca' èngghi ghi' bhuru jhughâ? Iyâ, bâk nyaman, kè, bâk nyaman, kè, ko. Mandhâr è dhunnya lakowa bhâghus, mandhâr matèna maso' sowarghâ. Dâ' iyâ, Ka'. Apa langsung siap ngèco' sapè kèdhi' sampèyan? Pasèra orèng sè alako jhubâ' è dhunnya, tapè è akhèrat bhâkal maso' sowarghâ? Kènga'è, sè partama, orèng sèdhâ, dhusana bânnya', ghi' ta' marè, kèng bi' sè odi' iyâ ollè. Pasèra? Pasèra'a saos orèng sèdhâ, makè dhusana bânnya', makè ghi' odi'na èntèng ibâdâ, kèng mon bi' sè odi' iyâ ollè padâ bân mangkèn ka'dinto. Maka Kanjeng Nabi adhâbu, orèng ka'dinto dhusana bi' Allah èsapora bân ghânjhârânna èpabânnya'. Amin. Bânnè ca'èpon ghulâ, ghulâ kèng madâpa' dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ummati ummatun marhumatun, tadkhulu fi quburiha bi dzunubin kal jibal, wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum bi du'ail ahya. Laulal ahya lahalakatil amwat." Tang ommat jiyâ ommat sè èkanèserrè bi' Allah ta' padâ bân ommat-ommat nabbhi laèn. Bâdâ orèng tang-bâtang. Kèng hadissa tadâ' tang-bâtangnga, Ka', ghi? Tang-bâtang kan tonggi. Bâdâ orèng tang-bâtang sèdhâ, bi dzunubin kal jibal. Dhusana anong-ghunong, tapè wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum. Makè ngèbâ dhusa bânnya' ketika matè, ghu ta' kapan kalowar dâlem kobhur, dâ' sakalè dhusana. Ka' kemma? Bi du'ail ahya, ghârâ-ghârâ bi' sè odi' iyâ ollè padâ bân mangkèn nèka. Mangkana ajunan, andi' rèng seppo, jhâ' torot, jhâ' sampè' ta' iyâ ollè, jhâ' sampè' ta' èdu'aaghi. Ketika kaulâ bân ajunan andi' orèng seppo, pas èdu'aaghi padâ bân mangkèn, maka rèng seppo kaulâ ajunan sè sèdhâ ka'dinto bi' Allah dhusana èsapora, bân sadhâjâ ghânjhârân sè èkèrèmmaghi èpadâpa', sehingga meskipun sè sèdhâ ka'dinto ghânjhârânna ta' bânnya', kalabân iyâ ollè bi' Allah pas èberri'i ghânjhârân sè bânnya' sè samporna. Amin, Allahumma. Penting ta' penting haul nèka? Penting napa ta' penting? Mangkana sampèyan mon bisa, apalagi bisa nangghâ'aghi pangajiân è parajhi, yâ atorè parajhi. Ta' bisa nangghâ'aghi pangajiân, ta' osa nè'-kènè' padâ, Ka'. Andi' kompolan sampèyan, andi' koloman malem Jum'adhân, andi' koloman malem Sennènan, nyamana tolès pas khosos. Otabâ bân lastarè asolat jhâ' kaloppaèn, khususan ila ruhi abi wa ummi, sanèka, Ka'. Khosos maca'aghi Fatihah, pas maca'aghi kulhu tello kalè. Kulhu, kulhu, kulhu. Bânnè dâ' iyâ pamarè. Maca'aghi kulhu tello kalè, apa èdhâr-jeddhâr bi' sampèyan nèka. Marè kulhu. Nah, kulhu nèka ta'dilu sulutsal Qur'an. Kulhu ka'dinto sapartello' Qur'an. Dhâddhi mon èbâca tello kalè padâ bân ngatammaghi Qur'an. Dhâddhi mon maca Qur'an ollè ghânjhârân sakilu, maca kulhu ollè ghânjhârân sakilu, padâ sakilu. Kèng mon maca Qur'an hatam sakilu emmas, mon kulhu tello kalè sakilu kapas. Yâ, soro padâ jhâ' laèn lako, Ka', èngghi. Yâ, kèng padâ sakilu, la. Yâ, emmas sakilu bân kapas sakilu kemma berrâ'? Padâ. Kemma rajâ? Kapas. Yâ, ngala' kapas bhâi, yâ. Tinggal ghulâ ngala' emmas sakènè'-kènè'. Pon. Dhâddhi, mon yâ ollè, maka orèng ka'dinto bhâkal salamet. Mon yâ ollè, bhâkal bhâjrâ. Mangkana jhâ' kaloppaè, Ka'. Pola ta' bisa èbâdâ'aghi acara kadhi nèka, rebbhâi, sodâkowèn. Kanjeng Nabi makon, "Irhamu mautakum bis shadaqah." Sènga' mon andi' rèng matè, jhâ' torot kanèserrèn. Saten bhunten pola ta' bisa ètahlilin, kèrèmè sodâko. Bâdâ malamal ka bârâ' ka tèmor nè, sampèyan mon masang malamal sampèyan, ghi, sebbhut nyamana bapa' roh. Arè, rebbhâna bapa' ngala' obâng, arè, rebbhâna bapa', rebbhâna embu', sanèka. Dhâddhi ghânjhârân nèka èkèrèmmaghi, nèka bi' Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi, "Irhamu mautakum bis shadaqah." Kèrèmè ghânjhârân sodâko. Bâ' bisa dhâddhi lan-jhâlân salamet dhâri naraka. Kanjeng Nabi adhâbu, "Sasèbâ' bighina korma bisa ngaddhângnge naraka." Napa-napa polè sampè' majâr 2.000 sampèyan ka malamal. Napa-napa polè sampè' 5.000. "Ittaqun nar walau bisyiqqi tamrah." Tako'a sampèyan dâ' ka naraka sakalipun kalabân sasèbâ' bighina korma. Sasèbâ' korma sampèyan asadhâka, pas ètarèma, maka dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan salamet. Dhâddhi sampèyan mon masang amal karo bong-embong, jhâ' kadhibi'i, kèrèmmaghi ka rèng towa. Rebbhâna bapa' rèya, sodâkona embu', sodâkona majhâdhi' sanèka, Ka'. Dhâddhi, mon bâdâ sè sèdhâ, sebbhut nyamana. Kèng mon nyamana sè èsebbhut bânnya', sè masang jhâ' dhi'-dhiddhi'. Jhâ' dengan masang nèng 1.000, pas nyamana 11 sè èbâca. Ca'na malaèkat, "È, bâdâ remma'a sè ècèr-cèra rèya, Pak?" Jhâ' la nèng 1000, malaèkatta agrunggung ngarang ko' nyangghu cè' bhughângnga èko. Dhâddhi mon nyamana bânnya', yâ pabânnya', Ka'. Mon sè èbâca 10, yâ masang 10.000. Dhâ' kan bâk patot, Ka'. Jhâ' dhângan masang nèng 2.000, pas sè èbâca sampè' salèmpèr nyamana. Malaèkat bingong sè atera ghânjhârânna, èbâdâ remma'a rèya. Ta' èterraghi, la dhung-kadhung tugas nerraghi ghânjhârân, ca'na malaèkat rahma rè, èterraghi. Tangghung. Dhâddhi mon, tapè bhunten, mon rèng kanto mon masang nya'-bânnya', ta' ènggi, Ka'? Ènggi, bânnya'an sè 1000, yâ. Ta' pa-apa, Ka', makè 1000, sè pentèng masang, ta' ènggi, Ka'? Makè 10.000 mon ta' masang. Amin, Allahumma. Amin, ongghu, jâ. Bu teppa' karèngap. Ta' napa, sampèyan mon nyombhâng ka masjid budiyân, bhâkal èghibâ masjid, sala sampèyan ghânjhârânna bisa èkèrèmmaghi ka rèng towa, rèng towa salamet. Sampèyan dhibi' budiyân, è akhèrat nompa' masjid. Shiratal Mustaqim ka'dinto parjhâlânan 3.000 taon. Pasèra sè ampon nyombhâng ka masjid, maka sampèyan budiyân nompa' masjid ta' osa adhârât. Bi' masjid ta' èsarè budiyân. Neng-enneng è bun-dimmanna, tergantung sombhânganna. Mon aberri' 100, neng è paimaman, ro. Mon 50, neng è tengnga. Mon 10.000, nyandhâr è bâng-labâng bun tèmorra. Mon 5.000, asanappel ka pang-pang jâ' dâ'na. Mon masang nèng 1000, toju' dhâ-kondhâk bâ-bâbâna. Masjid dâ' mangkat, gogor ka bâbâna. Yâ, nèng 1000, Ka'. Bensin bâlâ ongghâ, mak. Pertalite 10.000, pas sowarghâ pagghun 1000. Nyongghu nanèng sowarghâ 1000 bimma. Ta' nanèng ongghâ mangkèn, Ka'. Yâ, mon koro aghellâ' mon pagghun 1000 parcoma, Ka'. Tambâi mon masang, Ka', ghi. Entar ka masjid, ro, sèng Jumatan, ro. Wah, ghibâ karènèngan, ya Allah. Ngibâ 1000, 500-an duwâ' sè èghibâ. Panè pasang, celenter, celenter, samasjid atolè kabbhi, dâi. Nyangghu ghentèngnga bubung ghâgghâr bi' orèng. Pon, sè nomer sèttong, ngibâ dhusa bânnya' tapè salamet gara-gara èduwâ'â. Sè nomer duwâ' pasèra? Ngibâ dhusa bânnya' kèng è akhèrat maso' sowarghâ, ta' maso' naraka. Orèng sè èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pasèra? Insyaallah sampèyan sadhâjâ èsyafaati bi' Kanjeng Nabi. Amin. Sè pentèng amolod. Mon karo amin, mon ta' amolod. Mandhâr bisa amolodhân, amin. Ta' osa nya'-bânnya', Ka'. Palèng bisa èparajâ nga' acarana mangkèn nèka parajâ. Ta' bisa rajâ. Kaulâ serrèng ngabâlâ è man-kamman. Tinggal ngokor kamampuan. Jhâ' jung-ejjungan bân tatangghâ. Tatangghâ bisa èparajâ, yâ atorè. Kaulâ bân sampèyan bisa dhiddhi'. Jhâ' kamampuan. Bânnè onto' tatangghâ, onto' Kanjeng Nabi. Kèng mon bisa amolod. Bisa ngonjhâng 100, 100 orèng. Ta' bisa, coma bisa ngonjhâng nèng 50, 50 orèng ta' napa. Ngonjhâng 50 orèng ta' bisa, bisana ngonjhâng nèng 10 orèng. Amolodhân 10 orèng padâ ètarèma, Ka'. La ngonjhâng majhâdhi' ponakan èpar bhisan, nyaman berkat ta' kalowar sakalè jhuwa. Sè pentèng amolodhân ma'lè padâ salamet, ma'lè padâ èsyafa'atin. Kanjeng Nabi adhâbu, "Syafa'ati li ahlil kaba'iri min ummati," tang partolongan lakar èsadhiyâ'aghi dâ' ka tang ommat sè rajâ dhusa, mandhâr teppa' dâ' kaulâ ajunan sè èsyafa'ati bi' Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon, empa' nèka bâdâ sè lako bhâghus maso' sowarghâ, lako jhubâ' maso'. Bâdâ orèng ka'dinto lakona bhâghus tapè maso' naraka. Pasèra? Orèng sè matè su'il khotimah, terros orèng sè bangkrut. Sè nomer empa', bâdâ orèng lako jhubâ' tapè maso' sowarghâ. Pasèra? Orèng sè matè ngibâ dhusa kèng bi' sè odi' èdu'aaghi, èyaholè padâ bân mangkèn, otabâ dhusana bânnya' kèng lebur amaulid, maca sholawat dâ' Kanjeng Nabi, bi' Kanjeng Nabi pa' èsyafa'atin. Makè bânnya' dhusa, ta' kèra terrosa ka naraka mon bi' Kanjeng Nabi èghibâ. Mandhâr teppa'a kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Pon, sajjhâm. Terakhir, nyo'on du'a, nyo'on Fatihah sakalèyan dâ' ka Ananda Ulil Hardiansyah bin Hustari. Ka'dinto mangkèn bâdâ è roma sakè', kalabân Fatihana ajunan, samoghâ bi' Allah èangka'a panyakèddhâ. Amin. Fatihah ka'dinto ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Lima quri'a lah." Èkaandi' orèng hajhâddhâ sè maca Fatihah. Sampèyan hajhât napa bhâi, Fatihah bâca, Ka', bi' Allah bhâkal tekka hajhât. Dhâddhi, sampèyan rajâ otang, pabânnya' maca Fatihah, pas bhâjâr, marè otangnga, Pak. Yâ, mon ta' èbhâjâr, pagghun. Mandhâr bisa'a majâr, ta' ènggi, Ka'? Kalabân barokana Fatihah sè andi' otang mandhâr bisa'a majâr. Mon ghi' ta' bisa majâr, sè maotang mandhâr loppa'a. Bâ' ghellâ'. Pon, dhâddhi nyo'on Fatihah dâ' ka Ananda Ulil Hardiansyah bin Hustari, mandhâr bi' Allah èangka'a panyakèddhâ. Mandhâr èpaduliyâ saè, sè ajâgâ kalowarghâna sè nyandhingè mandhâr bi' Allah èpasabbhâr. Ala hadzihin niyah wa li kulli niyatin shalihah, ala annallaha an yaqdiya lana min hawaijid dunya wal akhirah. Al-Fatihah.